Vai, Macuapa! Eu não ouvi! Macuapa? Para meu papa. Samani Rahari? Yashize. Ei, Samani Yashize? Ei, gente, eu vou te comer o fatijo, né? Harry, eu já cobri sabun. Te viro cá? Vá! Eu te miro a ti, miro vos. Hara hepfo na gari kurangani minota makumyabiri wabigeze hano. Wanguke. Shaka koga nkagiye. Cyana cyego. Ane, ubusumo ntabwo ndi bukereke kugenda ko. Akizasura cyicana. Urucyo mfa no gutuma nibyana rero bumwe. Ubu nigiraho mbanaje. Makwakwa hirwa twatse arambo ndamwica. Agora não me guie. Agora não. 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 Agora não.